Lah, siapa yang nyuruh dia? Dia ngotot minta kerjaan sama gua. Gua juga rugi make dia. Udah orangnya ngantukan, capean, udah narik ongkos udah kagak semenggah lagi. Nanti panglipur wuyung raranggane prawan sunti raranggane prawan sunti durung pasah doyan nang tapi pinjung tormantasi mendah kene yen diwasa. Kok nyuci oplet lagi toh? Ayah tugas. Wong bukan tentara kok tugas, itu tugas apa? Loh, ayah tugas hidup toh. Duh, mbok wis toh, Pak. Bapak itu udah sepuh, ora usah ngoyo, ndak usah ngernet lagi. Yang ngoyo itu siapa? Kamu itu kok orang kok aneh. Orang kerja kok dibilang ngoyo loh. Orang hidup itu kan harus kerja. Nah, kerja itu namanya wajib. Itu. Nah, kalau orang hidup tidak tahu kerja, itu namanya tidak tahu wajib. Nah, lebih baik mati. Bapak itu kalau dikasih tahu ya. Wong kowe itu ya sing salah kok. Mendah kene yen diwasa. Bumi langit gonjang janji. Iki ana maling. Apa kae? Oh, kok jahil ngono. Mbok ya ora-ora dhewe sing adoh kono. Oleh ganggu. Ana maling kondang kok. Dul. Sarapannya udah nyak sediain nih. Nah, pantas ya? Pantes. Nyampe kagak ngenalin. Alah. Udah si babe lu ya? Iya, ketemu di gerobok. Ya, semalam Cang Isa kok kayaknya buru-buru amat. Ya. Kalau Nyak mau nikah lagi, Dul setuju aja, Nyak. Kagak deh, Dul. Nyak gak punya pikiran pengen nikah lagi. Dul, telurnya dimakan dong. Biar lu kerja kagak lemas. Nggak makan. Yaudah, Tun. Minta minyak wangi ya dikit. Yang mana? Tinggal dikit. Emang mintanya sedikit, setetes juga. Kagak. Buat lubang hidung doang. Emang kenapa Bang pilek? Masa pilek pakai minyak wangi? Udah dah, pokoknya gue minta sedikit ya, Tun. Ah, mau ngapain sih narik aja pakai minyak wangi? Ya, Tun. Gue udah janji sama si Ambar nganterin dia latihan ke tempat nyanyi. Gue minta sedikit ya, Tun. Buat ngolesin lubang hidung doang, dikit. Biar napas gua harum gitu, Tut. Ya. Tapi jangan banyak-banyak. Kagak, Neng. Dikit aja, sayang. Naruhnya di mana sih? Di bawah kasur tuh. Di bawah kasur? Minyak wangi naruhnya di bawah kasur. Terima kasih ya. Thank you. I love you. No smoking. Mas Mandra. Ngapa? Mau marah aku. Mau marah? Sama siapa sama gua? Lah, emang gua salah apa? Salah apa? Mikir dong mestinya. Itu Pak Bendit kan sudah tua. Hah? Lah, terus suruh nyuci oplet, suruh ngernet. Orang itu mbok yang punya peri kemanusiaan. Lah, siapa yang nyuruh dia? Dia ngotot minta kerjaan sama gua. Gua juga rugi make dia. Udah orang yang ngantukan, capean, udah narik ongkos udah kagak semenggah lagi. Ngelantur omongan. Kamu tuh kurang ajar orangnya. Kurang ajar apaan sih? Udah, gua nggak pengen ngomong sama lu. Gua ngeresep ngomong sama lu. Mendingan lu ngomong sama ember aja dah. Aku ya rugi omong sama kamu. Sumur. Udah deh Mas, pagi-pagi ribut aja. Kenapa? Ya, kamu coba ikut mikir toh, Tun. Pak Bendot itu kan sudah tua. Suruh nyuci oplet, ya toh? Ngernet. Nah, walaupun jelek-jelek begitu kan bekas mertuaku, Tun. Oh, bekas mertua masih dibelain. Ya nggak begitu, Tun. Tun, lihat cincinnya dong. Nggak dipakai. Kok nggak dipakai kenapa? Kalau dipakai nyuci ntar tipis. Oh iya ya. Tun, Mas nanti mau nagih kelas kakap ini tuh. Kamu berdoa dari rumah supaya tagihan Mas gul, ya tuh. Nanti kalau tagihanku berhasil, beres. Iya. Yeah. Gini loh, Tun. Aku tuh mau nyater opletnya. Soalnya naik taksi tuh mahal. Naik bis umpel-umpelan. Pambune nggak karuan, Tun. Mendingan aku nyater oplet aja ya, Tun. Iya deh, sekalian ngasih rezekinya. Wah, bener. Kalau begitu, Mas bilang sama maknya dulu ya. Salam. Waduh, masih lebar. Ya, Pak. Monggo. Banyak. Selamat pagi. Pagi. Mak. Apa? Saya mau nyater oplet, boleh toh? Nyater? Iya. Nyater gimana? Nyater oplet saya sewa 1 jam 5.000. Saya sewa 3 jam jadi 15.000. Boleh toh? Kalau boleh, saya bayar kontan nih maknya. Loh. Aduh, saya nggak ngerti Mas Karyo. Ngomong Mandra aja ya. Dra! Mandra! Apa sih? Sini sebentar. Ngapain sih lo? Kagak, lagi sengaja. Nih, Mas Karyo mau nyewa oplet. Lurusin deh, gua mau buka warung. Ntar kalau sarapan ajak Pak Bendot tuh. Ya, 3 jam 15.000. Loh. Sini. Lo ntar dulu, mau nggak? Mau, sini. Tapi ada syaratnya, tunggu dulu. Syarat apaan sih? Loh ya ada, no. Saya duduk di depan. Ya. Selama oplet saya sewa tidak boleh ngambil penumpang siapapun. Oke? Beres, ya. Oke. Aku tak mandi dulu terus ganti baju ya. Ya. Oke, ayo. Matur nuwun. Loro. Bang Dul, kirain siapa? Selamat ya. Lagian lagi tuh nggak ngundang-ngundang. Lu mau kemana? Mau ke rumah Jenap, Bang. Bang Dul mau kemana? Mau kerja. Kerja di mana, Bang? Kerja kantoran ya? Iya. Kalau gitu abang jalan dulu ya. Nanti takut telat. Salam buat Jenap. Iya. Assalamualaikum. Salam. Ayo. Pir, sopir. Ingat lo ya, jangan bawa penumpang. Ah, baru nyater segitu aja belagu lu ah. Oh, kan uang kuasa toh, Pir. Iya, Topir. Ngapa lagi sini mesin dah? Businya kotor. Ah, ya nggak mungkin. Awang tadi itu mesinnya saya cuci pakai sabun kok. Mesinnya dicuci sama sabun? Iya, saya cuci pakai sabun, saya sikat. Ibu Neng, kacau dah. Mogok lagi, Bang. Gimana agak mau mogok? Mesin dicuci sama sabun. Ya, kan ya biar bersih toh. Bersih apaan? Udah toh, nggak usah ribut. Mau didorong aja. Ayo, didorong aja nanti kan nyala kayak biasanya itu loh. Nah, kalau kagak hidup? Kagak hidup, coba nanti aku terlambat lagi. Itu. Ye, baru dari bengkel. Ayo, Pir masuk, ayo dorong, dorong. Lu coba nyatar kagak seberapa lu ngomong doang, lu parkir. Uang kuasa, Pir. Ayo. Ayo. Jiro lu. Ayo terus. Dorong. Ya, terus. Dorong. Nanti kalau udah nyala jangan cari penumpang. Ya. Ayo, dorong. Ayo. Ayo. Ya. Ayo. Ya. Hati ya. Ayo. Ayo. Panas kenapa? Seleo. Agaknya orang ngeliatin cincin. Cincin? Cincin apa? Cincin dari Mas Karyo, hadiah. Hadiah? Hadiah apaan? Ya hadiah aja, Nyak. Ini kira-kira berapa gram ya, Nyak? Tahu. Nah, lu lihat aja, kan ada suratnya. Oh iya. Tun, lu kagak ke salon Ibu Susi? Malas deh, Nyak. Capek, habis cucian banyak. Dari rumah aja, Non. Dari airport. Buat lapangan terbang, Sar. Tadi habis nganterin papa sama mama, terus mampir sini deh. Oh, emang mama bapak lu kemana? Singapura cuma 1 hari kok. Oh, dulu apa? Bentar ya, Non. Iya. Singapura luar negeri? Iya. Wah, kalau ke luar negeri udah pakai paspor deh. Iya. Ngurus paspor gimana sih, Sar? Lu kan ngurus paspor? Iya sih. Ya! Cang Isak kesini kapan? Au. Oh, ya ah, bulan depan ya? Tahu deh. Oh, dia nggak tahu kan kemarin ngobrol sama Cang Isak. Makanya kagak tahu. Bu, terus gimana lamaran kerjanya Dul? Oh iya, alhamdulillah diterima, Non. Malahan langsung kerja. Iya, Sar. Tadi Bang Dul pakai dasi keren deh. Iya? Iya, Non. Ibu sampai kagak ngenalin. Terima kasih ya, Non. Makasih apaan, Ibu? Ih, Non Sarah kan udah ikut bantuin. Bantuin apa sih, Nyak? Tempat Dul kerja sekarang kan masih saudaranya Non Sarah. Iya, Sar. Saudara sih bukan, cuma masih teman dekatnya papa. Tapi kamu jangan bilang-bilang Bang Dul ya kalau saya kenal sama bosnya. Iya, Tun. Lu diam aja. Iya. Bang Isak kapan datangnya? Nah, tahu deh. Ibu bikin minum ya. Oh, nggak usah deh, Bu. Kagak apa-apa. Tun, jagain warung sebentar. Ya. Bang Isak tuh siapa sih? Itu bekas tunangannya Nyak. Sekarang tinggal di Arab. Makanya Atun mau kerja jadi TKW. Kan bisa ditolongin Cang Isak. Kapan-kapan tolongin Atun bikin paspor deh, Sari. Non, sini yuk. Iya, Bu. Bentar ya. Iya.